Let's go, basketball! Yun, no? Swak na swak. Yes! Papawis na, papawis. Kaya magpapawis, mga idol. Jones. Wala boy, sablay. Oh, panis. Ano? Wala. Sayang. Kevin Gary. Boy. Boy, kinakalawang ka na. Apa ka kasi. Boom. Panot. Boom. Panot. Oh, dalawahan daw oh. Nahamon ka eh. Taga saan kayo? Ah, kayo rin yun, di ba? Yung naglalaro dito. Ilan taon ka na? 10. Ah, kasi edad mo si Jacob. No, magaling mag-dribble yan. You know. Dito na natutulog yung batang yan eh, sa court eh. Lagi ka dito eh, no? Lagi ka dito? Naglalaro? Oh. Mga batang ano yan. Batang court. Ano ako dati, batang court, mga idol. Galing mag-dribble yan, di ba, be? O, dalawahan daw. Dalawahan daw sila, mga idol, dalawahan daw. Lang, still. Oh, galing mag-dribble yan. Oh. Kasi mo pa dapa-taba ko. Ano? Oh, walang isa, walang bantay. Yung isa walang bantay, oh, di nakapasahan. Ano? Anis. Ay, ablay lang. Papakagat lang yan. Galing yan.
Boom. Oh, huli ka. Oh. Anis. Galing, di ba? Galing yan, idol. Tingnan pa. Tingnan pa. Panis. Oh. Jab step niya, no? Oh. Kaninang jab step. Oh, yun lang. Oh, yun, oh. Wala pumasok, idol. Oh, ano yun? Parang pagod ka na ba, ah? Lo, ano yun? Ah, hindi ka na marunong. Pagod ka na? Pataba ka kasi masyado eh. Pataba ka kasi masyado eh. Malabiyag. Dinadalawahan nyo pa, ah. Anis! Naparibaw, no? Batang court yan, idol. Boom! Boom! Ayan na. Thank you for watching.